Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak sun ṭha cio maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Mizan zing, mizan sim tuizing kan than thei lo ih ka thin a nuam lo zet. Ka YouTube channel monetization license ka siauh ve thawn internet, wifi le electric le an thih sawng aw vauh ringring ih thuthang ngan ah ka tlai sap ah ka ngan cia le ka than cia khal a tikcu khel ih wifi le meisa um lo ruang ih ka post thei lo ruangah ka cancel sal cang khal a um. Hritlang raibur in le in rak kai velvo thawn ngaithiam ka run lo dil a si. Tuini 2025 February ni 4 tlawngkai ni hnih zan ahcun MDF le CDF Lautu an kap aw. Thi le hriam an um veve. Dawei vapi ih SAC hriamtuar phurtu lawng an rak kap ih SAC ralkap pali an thi. MNDAA in an lakmi North Eastern Command Headquarters cu khuadang ih dinsal tumin SAC in khua an khang rero. Mandalay ah SAC in mino 237 an kai. Salin peng ih mino hro ih sumpai diltu palik officer an kap that. Bilin me pali camp laknak ah Duhtayin hmu Bu Hmu Khan Nai, Bu Ji Zaw Min telin SAC ralkap 40 an thi. Duriya Bu Hmu Ci Tin Luen U le Duriya Bu Hmu Ci Sain Turah telin mi 20 an tlansuak. Kanbalu ih khua paruk SAC drone in bom an thlak ih mi pathum an thi. Duhphorhtu khua pawl an ur ih inn 37 an kang ziam. Guah do awk lai ih an tantami bom nauhak in an tham ih a puak ruangah mi pathum an thi ih mi pahnih in hriam an ngah. February ni 2 le ni 3 ni SAC zualko boat Italy, Taiwan, US ram ah DeepSeek hman an kham ti thuthang pawl kan run than ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak dingah ka lo sawm. MDF le CDF Lautu an kap aw, thi le hriam an um veve. Kan dung January thla zarhkar netabik sungah khan Chin dothlengtu hriamkai pawlkom pahnih a simi Chinland Defence Force Lautu le Maraland Defence Force MDF cu Matupi peng Zuama khua ah an kap aw ih khatlam khatlam in thi le hriamtuar an um veve thu thei a si. CDF Lautu hi CNF asilole Chinland Council sungtel an si ih MDF hi Chin Brotherhood sungtel asilole ICNCC sungtel an si. An kah awknak san hi hmunram cuh awknak ruangih hmuhthiam awk lonak ruangah a si bik. CDF Lautu lam thihlo an um vekin MDF khal thihlo an um ih a zat cekci lawngte theihhliah a si hrih lo. Hi pawlkom pahnih karlak ih kah awknak a suah ruangah tualsung Zuama khuamipi cu an khua le an ram suahsan in ral an tlan rero tiah thei a si. Dawei vapi ih SAC hriamtuar phurtu lawng an rak kap ih SAC ralkap pali an thi. Tanintari ramṭhen Dawei peng Dawei vapi ah do awknak ih hriamhmapu SAC ralkap mina phurtu SAC lawng cu Dawei District ṭangrual ralkap in lamlak ih bawh in an rak kap ih SAC ralkap pali an thi tiah mipi ralkap ṭuanvo neitu pakhat in a rel. January ni 23 ni ih Tayat Chaung peng Pinphiu Ta le Pinphiu Ci khua an rak kah awknak ih hriam ngah SAC ralkap pawl cu Sinphiu Pin lawngcolh hmun ihsin Dawei tivapi tluan hrawh in an run phur ih mipi ralkap lam in rak bawh in an kahmi a si. Tayat Chaung peng Pinphiu Ta le Pinphiu Ci khua kah awknak ih hriam ngah SAC ralkap pawl cu Sinphiu Pin lawngcolh hmun ihsin Dawei tivapi tluan hrawh in an run phur ih cuih lawng cu kan rak kap a si. Ralkap 10 hrawng an si, mina zat cu kan thei hliah lo, tiah Dawei District ṭangrual ralkap ih an hotu pakhat in a rel. Tunai ihsin SAC in Dawei vapi tluan hi veivahnak ah an hman tam ruangah tiva tluan ih operation nei dingin Dawei District ṭangrual ralkap pawl in hma an la rero, tiah an rel. MNDAA lakmi North Eastern Command Headquarters cu khuadang ih dinsal tumin SAC in khua an khang rero. Kokang ralkap MNDAA an lakmi Lashio khuapi ih North Eastern Command Headquarters asilole Yamakha a simhiau dain sitthana choh cu hmun dang ih dinsal dingah SAC in khua an khang rero tiah anmah ralkap sung thuhram pakhat in a rel. 2024 August ni 3 ni ah khan MNDAA in Lashio khuapi ih North Eastern Command Headquarters cu SAC kut sung ihsin an rak laksak ih tu hi SAC in Manye le Tanyan ah buthar khuarnak an hal rero a si hmang. Tainsit ṭhana choh ti Kawl ṭong ih an kawh ṭheumi Regional Command Headquarters hi Kawl ralkap in rampi hmuntin karton ih ralrelnak hrangah thinlung nei zet ih khua an rak khanmi a si. Lashio khuapi ih Yamakha vek asilole Yakhain ram aan ih Namakha vek hi Kawlram ah Command Headquarters hmun 14 ah an ret a si. Bureau of Special Operations 1 ih kaihhruainak hnuai ah Command Headquarters pathum an ret. Cu pawl cu Central Command Headquarters, North Western Command, Northern Command ti pawl an si. Pahnihnak Bureau of Special Operations 2 kut hnuai ah North Eastern Command, Eastern Command, Triangle Region Command an ti, Shuitari kan hmun kha maw, Eastern Central Command ti pawl an um. Bureau of Special Operation 3 hnuai ah cun South Western Command, Southern Command, Western Command ti pawl an tel. Bureau of Special Operations 4 hnuai ah hin Coastal Command an ti, Kawlram ih tipikap tluan ralrelnak hmunpi pawl, South Eastern Command ti pawl an tel. Bureau of Special Operations 5 hnuai ah hin Yangon Command an ret ih, Bureau of Special Operations 6 hnuai ah hin Naypyidaw Command tin an ret a si. Special Operation Bureau hi paruk in an ṭhen ih, an zaten Command Headquarters 14 an um a si. Khuahlan lai ihsin hriamkai bu pawl, a hleice in tlangparmi pawl, a cang hmaisasa sikmit hluahhlo thei ding ih thinlung nei zet ih Kawl ralkap pawl in khua an khannak a si. Tubaite ah China bomnak in MNDAA kut ihsi Lashio khuapi ngahsal thei dan an rak tawlrel rero. Hmansehla Lashio khuapi cu a him tawk lo ih an ruah ruangah khuapi cu SAC in an kut sungah ngahsal bang khal sehla, Yamakha cu hmun dang ih ṭhawn hrimhrim an tum. Lashio cu operation kaihhruainak hmunpi men fang ih ret an tum thlang tiah thei a si. Lashio le Yamakha hlun hi ngahsal khal hai sehla, Regional Headquarters cu hitawk ih ret an tum nawn lo. Lashio hi cu operation kaihhruainak hmunpi Sakakha sising kua kei ih hmuh ṭhan ah choh level vial ih ret an tum thlang. Yamakha hmun thar ding ih an riruat deuhmi cu Manye le Tanyan lam hi an mitmei deuh tiah ka thei. Hi khuapi pahnih kom hin Yamakha hmun thar ih ser an tum. A fiangmi cu Lashio ah Yamakha an ret nawn lo ding, tiah ralkap sung thuthang hram cun a rel. Tufang hi MNDAA le SAC karlak ah kahcolh lungkim tlannak an neih lai fang a si ih, Lashio ihsin MNDAA ralkap pawl a nawl a nawl ten an kiang vivo ding tiah thulengvak a um nain, MNDAA lam cun hi thu ah ziang ih lam hman an rel suak hrih lo. 2024 August thla ih MNDAA in North Eastern Command Headquarters a lak hnu in General Min Chaw Htun cu ṭaihmu thar ah an ret ih, Manye le Tanyan ah SAC in a lang tein Regional Command Headquarters an tauh a si. Mandalay ah SAC in mino 237 an kai. Mandalay khuapi sungah January thlakhat sung vial ah SAC in mino 237 kai in hranhram in ralkap ah an thun, tiah Mandalay Strike Force cun February ni 2 ni ah thu an suah. Mandalay khuapi sung ih pengṭhen pasarih ta an kaihmi mino 237 lakah mipa hlir an si lo deuh. Nunau a si nain mipa um ih um mi paruk khal an tel. Zan ah mikhual cazin an cek ih an kai ṭheu. Lamzin ih an kaihmi khal an um, tiah Mandalay Strike Force ih ṭuanvo neitu pakhat in a rel. Kaihtongtu nunau paruk hi kum 20 ihsin 40 karlak an si ih, tu tiang ahcun an run thlah sal hrih lo. An sungkua kan pehtlaih thei hrih lo ruangah khui um ciah an si ti kan thei fiang thei hrih lo, tiah a rel. SAC le an milai pawl in ralkap lak ding ih an mino kaih a luar sinsin. Curuangah zan ah vak suak lo hram uh. A ṭul tuk le lo theih lo thil a si hrat lo ahcun khual tlawng lo hram uh. Nomcennak men ih vaivah tla cu hrial hramhram uh, tiah Mandalay Strike Force cun mino pawl ralrin peknak an nei. Nikum 2024 December thla sung vial ah Mandalay khuapi sung ih mino an kaih zat hi mi 400 hrawng an kim ti a si. Salin peng ih mipi hro ih sumpai dil rerotu palik officer an kap that. Magway ramṭhen Salin peng Ṭangyang Ṭaihne bazar sung ih mipi sumpai dil rero laitu palik sen hnih Leh Su asilole Wapmah ti an kawhmi nu cu Salin peng mipi ralkap in an kap ih a hmun ah a thi, tiah Salin PDF information ṭuanvo neitu in a rel. Tuizing February ni 4 zinglam nazi 8 le minit 13 ah khan SAC kut hnuai ṭuan lai palik sen hnih Leh Su asilole Wapmah ti an kawhmi nu cu Ṭangyang bazar sungah nidang ih a tidan kel ten mipi sumpai dil ih a rak vak toih rero lai ah tumcia khal si loin Salin PDF patrolling vak thawn an tong aw hruak ih an kap. A hmun ah a thi cih tiah thei a si. Bazar sung ih sumpai a rak khon lai kan ralkap duty veivak in an hmu ih an kap. A hmun ah a thi cih. Meithal puah in zin tla an kham lawk nain tu cu an ong sal zo. Kan ralkap pawl cu himdam tein an ra kir thei, tiah Salin PDF ih News and Information ṭuanvo neitu in a rel. Tui a thitu palik Senhnih Lele Su le palik dang khal CDM tuah asilole mipi ralkap kut ih pe aw dingin voi thum rori an pehtlaih nain an duh lo ih lungruh an suah men lawng si loin mipi sumpai khongin an hrokual rero ti thu fiang zet ih an theih ruangih thianfai an si thu an than. Lele Su an kah that ihsin Ṭangyang palik kem le Ṭangyang ihsi Myuhhlah karlak electric peknak hmun ih um SAC ralkap pawl in meithal an kap puak ciamco ih lamzin khal an kham, tiah thei a si. Cuvek thotho in Magui ramṭhen Chauh peng nemi 15nak ih um SAC milai Ṭin Hlah asilole Daung Ṭin khal Chauh Guerrilla Force, CCF in an kap that, tiah an hotu Ko Paing in a rel. Mizan sun February ni 3 sun hnu her hrawngah khan SAC milai Ṭin Hlah timi cu mipi ralkap in lamzin ih a feh lai kai in khualeng ah an hruai ih an kap that. Khuapi sung va luh hnawh in si kan kaih. SAC lam in an thei lo riai. A ra ding ti thei cia in mi rehnak zin pakhat ah kan rak bawh ih kan kai. A hmatpung ṭin le phone khal kan long. Khualeng ih hruai in kan kah that tikah a ruak an sar ngah lo pang ding tiah ṭha tein kan phum ta, tiah Chauh Guerrilla Force, CCF ih an hotu Ko Paing cun a rel. An thahmi Daung Ṭin ti kawhmi Ṭin Ṭin Hlah hi SAC ralkap thar lak ding hrang mino kaih hoha ṭheutu a si ih 2023 kum ihsin mipi ralkap cangvaih dan thlingthla in SAC lam ih mihek hmang a si ruangah tuvekin khuasung tiang luh hnawh ih an philnak san a si, tiah an rel. Bilin peng Me 4 kem laknak ah Tuh Ṭayihmu, Buhmu Khan Naing, Buji Zawmin telin SAC ralkap 40 an thi. Dutiya Buhmuji Tin Luen U le Dutiya Buhmuji Sain Turah telin mi 20 an tlansuak. Tulai thuthang lar zet Mon ramkulh Bilin peng Me 4 kem laknak ah khan Khamaya 405 ih Second Battalion Commander Major Khan Naing, Captain Zawmin telin SAC ralkap 40 an thi ih Lieutenant Colonel reng veve Tin Luen U le Sain Turah telin mi 20 an tlansuak, tiah mipi ralkap lam in an rel. Thlakhat sung hehheng thlak ih an nor hnuah KNL le an ṭanpi pawl in February ni 1 zing nazi 11 hrawngah Bilin peng ih Me 4 kem cu an la fel thei. Hi kem lak ṭum ah Khamaya 405 ih Second Battalion Commander Major Khan Naing, Captain Zawmin, Hlamyu Naing, ralkap lubawk Aka, Chawmin, Tatciat Kutet, Tuh Tatciat Cacaw, ralkap lubawk Tan Su Aung, ralkap lubawk Saw E Thu, Zaw Paing, Chawmin U, Tatciat Level Tan Mu, Khuai Tatciat Ci Hlah Thi, Tatciat Ci Caw Khaing ti pawl telin SAC ralkap 40 an thi a si. Sakakha 8 ih Dutiya Buhmuji Tin Luen U, Khamaya 405 ih Ṭayinhmu Duh Buhmuji Sain Turah Thi telin mi 20 cu an tlan hlo ih Sakakha 8 ih Sit Usi Grade 3 Buji Tawṭa telin mi 27 cu nungdam in an kai ngah, tiah thei a si. Ralkaihmi pawl hi ṭha tein an zoh ih do awknak ihsi tlansuak pawl khal an hual peh vivo a si. Me 4 biuha sakhan kung la thei ding ih thlakhat sung an hengnak ah hin KNLA hoha hnakin PDF a hmat hnasekhun sitbiuha battalion sung ih Turiya Sitcaung, Tapin Suithi Sitcaung, Brigade Drone Force, Nagaphiu Sitcaung, Taungyu Sitcaung, BPLA le FFD ti pawl lungrual zetin an ṭangkhawm a si. Tuiṭum kah awknak ihsi tlansuak biuha hmu le ṭayin hmu hi mipi soisa ṭheutu an si. 2024 kum October ni 11 ni ah Khamaya 405 ṭayin hmu Buhmuji Sain Turah Thi, Buji Kam Duh Hauh, Duh Tatciat Ni Miu, Tatta Tan Su Aung pawl in an zuri in Me 4 khuami nunau pakhat telin mi pariat cu a san le vang um riai loin na takin an thawi hnuah Me 4 biuha hmunpi ah an hruai ih tuamhlawm loin an tanta ti a si. Cuti an thawinak hriamhma in Ku Sei Nguain cu October ni 12 a thaizing ah a nunnak a liam. Cuhleiah Ṭuh Buhmuji Sain Turah Thi in Me 4 khua ih nunau pahnih cu mawi hmang lo zetin a rak hmuhsuam dah fawn. Kanbalu ih khua paruk SAC drone in bom an thlak ih mi pathum an thi. Duhphorhtu khua pawl meisa in an ur ih inn 37 an kang ziam. Sagaing ramṭhen Kanbalu peng sung ih khua paruk cu SAC ralkap pawl in drone ih bom an thlak ruangah khuasung mi pathum an thi ih duhphorhtu khua pawl khal an ur, tiah Kanbalu District Battalion 4 ih ṭuanvo neitu in a rel. February ni 3 zing nazi 10 ah khan Kanbalu peng Ngayane khua, Phalanchaing, Tayat Kaung khua, Yinbat Kung khua, Lettoh Kung, PG khua ti pawl cu SAC drone in bom an thlak ciamco. Hiti bom an thlaknak ruangah mi pathum an thi ih mi panga in hriam an ngah. Khuasung mipi pawl ih ṭilva lakin caw pahnih khal an thi tiah thei a si. Culei ah Cikung khua ihsi ra pok SAC ralkap 20 rual in duhphorhnak tuahtu khua pakhat cu an ur ih inn 37 rori an kang ziam tiah thei a si. Tualsung mipi pawl cu ningṭih thlatlem in tu hi ral an tlan rero tiah an rel. Guah khuapi do awk lai ih an tantami bom a puak ih nauhak telin mi pathum an thi ih pahnih in hriam an ngah. Mizan sun February ni 3 ni simlam kau ah khan Rakhine ram Guah peng Taingju khua ah do awk lai ih an tantami bom nauhak in an puah lai ah a puak ih mi pathum thi in mi pahnih in hriam an ngah tiah thei a si. Kum 5 mi mipa nauhak pakhat le nunau nauhak pakhat, upa pakhat an thi ih midang pahnih in hriam an ngah tiah Guah peng raltlan bawmtu ṭangrual pawl in an rel. Mithi pawl khal cuih pawlkom in an vui thu an than. Hi hriam a ngah pahnih khal Guah peng raltlan bawmtu ṭangrual in an tuamhlawm rero tiah an rel. Nauhak pakhat cu a hmun ah a thi cih. Kum 5 mi te a si ih a pum a parh thluh. Hriam ngah nauhak pahnih le upa pahnih cu ambulance thawn sizung ih kan tlanpit lai ah lamzin ah pahnih in in cemsan. A dang pahnih cu sizung ah kan thlen thei ih tuamhlawm rero an si, tiah raltlan bawmtu ṭangrual ih ṭuanvo neitu Ku Naing Lin Aung cun a rel. Mizan sun simlam kau ah khan nauhak pawl in bom kha zawte puahnak ah an hmang ih a puak. Ziangtin kan ti pei, bom kha sum sungah ret in an phom a si hmang e. A puah tikah a nauhak pawl thawn, an nu le an pa thawn a ngah a si bik, tiah a rel. Tutiang ih tuamhlawmnak hrang an cemliammi cu Guah peng raltlan bawmtu ṭangrual pawl in an fan sung ihsin an hmang sung ih sivai tuamhlawm pehnak vivo hrang le mithi sungkua tohpitnak hrang khalah bom peh an tum thu Ku Aung Naing Lin cun a rel. Guah peng ah hin do awk lai ih ralthuam tantami ruangih mithi pali an kim zo. Kum 5 hnuai nauhak pathum le upa pakhat an si. Hriam ngah khal pathum an um zo, tiah an rel. A hmunram ih ṭuanvo neitu pawl thawi ṭangtlang in do awk lai tantami ralthuam pawl lakih ralrinnak le theihfimnak pawl mipi an simzirh rero thu khal an rel. Do awknak a thlen rero lainak hmun lawng si lo, hmun dang cun a hleice in tuvek ih a raldai zo ti ruahnak, khuapi lak zonak hmun khalah bom a phunphun ruangah kut ke hlauhnak, nunnak tiang caannak a thleng thei ringring a si. Leitlun pumhuap ah a hleice in nauhak pawl hi hivek bom tantami ih siatsuahmi asilole nunnak liam tam bik an si. Curuangah kan ralrin thiam theinak dingah nikum 2024 October ni 24 ih Chin Info ih ka rak thanmi kepal bom lakih ralrin peknak timi in va ngaisak sal ih a thu mah le naivai cio ih in rak simsawng sak dingah Chin Info hmin in kan lo ngen duh a si. Tuicaan ahcun February ni 2 ni le ni 3 ni SAC zualko bawt kan run than ding. February ni 2 ni, Karenni ram Siantlang ri rawt ah SAC ralkap 40 an thi. Mun ram Bilin peng ah mi 29 nungdam in an kai. Bagu ramṭhen Phiu peng ah panga an thi. Sagaing ramṭhen Sanatawng peng ah pakhat, Sagaing ramṭhen Shuibu peng ah pakhat mipi lamah a let aw. Sagaing ramṭhen Kali peng ah pakhat mipi lamah a let aw. Mun ramkulh Yi peng ah mi pathum an thi, an zate kom in 80 an si. Cun Sagaing ramṭhen Kani peng ah mipi ralkap pahnih in rampi zalennak hrangah an nunnak an hlan a si. February ni 3 ni SAC zualko bawt. Mun ram Bilin peng ah mi 40 an thi. Tanintharyi ramṭhen Tayet peng ah mi pasarih, Sagaing ramṭhen Ayadaw peng ah panga, Sagaing ramṭhen Kanbalu ah pali, Bagu ramṭhen Minhla ah pahnih, Bagu ramṭhen Cuhpin Kauh peng ah pakhat, Shan ram Namsan ah pakhat, Magui ramṭhen Aunglan ah pakhat, Magui ramṭhen Pakhuku peng ah mi pakhat mipi lamah a let aw, an zate kom in mi 62 an si. Cun Mun ram Bilin peng ah SAC thuneihnak hlonthlaknak hrang le rampi zalennak hrangah mipi ralkap pali in an nunnak an hlan a si. Italy, Taiwan le US ram ah DeepSeek hman an kham. China ih AI company DeepSeek hmang lo dingah Italy le Taiwan ram ih acozah department pawl ah an kham aw ih USA ram tlanghmun Texas State, US tiralkap Pentagon ralkap hmunpi le NASA khalah hman an kham, tiah Reuters thuthang in a tarlang. Tuikum January ni 10 ni ihsin China AI company ih hmeltheihnak an tuah thawkmi DeepSeek hi Google Search Engine ihsi app search tu le a download tu hi nitin in mi million 7 an kim ti a si. Leitlun ih bik sinak a co. Ni rei lo te sungah leitlun pumhuap ih a hmangtu million 6 an kim zo. Apple ih App Store khalah DeepSeek in ChatGPT lan in pakhatnak dinhmun ah a ding. Asinain DeepSeek hi bulpak thuhla, sahimnak le nuncan hrang thlaphan um a si tiah a kham awtu ram le acozah an karh ve vivo. DeepSeek hi China acozah kut ih a um ruangah mipi app hmannak ihsin China acozah in mi thuhla an ruthup thei ti an ruah ruangih kham an si. DeepSeek hman khamnak hmaisa bik cu Italy ram a si. January thla nelam ihsin Italy ram ih data kilhimnak thuneitu pawl in DeepSeek ih data retkhawmnak cu thuhla an zingzoi thok. Italy ram ih data kilhimnak lam department, DPA, cun thusuhnak an tuahmi pawl cu DeepSeek company in ni 20 sungah a let tengteng ding ti a si. An thusuhmi sungah DeepSeek in data ziangtin a kol, khui ah a kol, data pawl hi ziang hrangah an hmang ding ti pawl a tel. DeepSeek company ve thung cun Europe dan in a awk kai lo ti ih a son ruangah Italy ram cun an lunglai a tla lo zet. Curuangah Italy ram sungah cun Apple Store le Google Store ihsin DeepSeek cu an hlon verver. Tuihrawng China ram thawi zoh sala aw ṭengṭeng Taiwan ram khal in an rampi kilhimnak hrang ṭih a nung thei tiin acozah department pawl le an tlawng sungah DeepSeek hman an kham aw ve. Tu hi Bangladesh, France, Ireland, South Korea ram pawl khal in data kilhimnak thu ah DeepSeek thusuh hliah an tum rero tiah thei a si. Tuizan kan thuthang cu hi hmuah a si. Na rak thei dah ngelcel maw? New Zealand ram ah hin an mipum hnakin an tuu zat an tam sawn. 2024 kum ah khan New Zealand ram ih tuu an neih zat hi million in 23.5 a si, 23 le hrek million hrawng si cu. Cuih kum thotho 2024 March ni 31 ni ih an mipum cazin an laknak ahcun New Zealand ram ih mipum um hmuahhmuah hi 5,338,900 an si tiah an rel. Cu hman cu a nikum 2023 hnakin zatek ah mipum hi pahnih le a hrek in an ṭhang ti a si. Cuticing khal in an mipum zat hnakin an tuu neih zat khi a let li le tiin a tam sawn thotho a si. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak ruangah ka lungawi ngaingai. Thaizing khalah thuthang tharhlam dang thawn tonawk kan zuam sal pei. Nan zaten ihmuh thaw mangṭha uh le.